El snack más salvaje de Australia. Los Tiwi Grubs son un snack. Estos gusanos gigantes son considerados una delicia por las comunidades indígenas. Y para los valientes turistas, los Tiwi Grubs son larvas de escarabajo y pueden alcanzar el tamaño de tu dedo gordo. Su sabor se dice que es una mezcla entre pollo ahumado y almendras, suave por dentro, pero con un exterior sorprendentemente crujiente si los asas al fuego. Su recolección es todo un arte. Se encuentran escondidos en troncos de árboles y raíces, y los expertos locales los buscan como si fueran joyas enterradas. Además, los Tiwi Grubs están cargados de nutrientes, por lo que también son considerados un superalimento natural.